Uber компанино гайтина, муха хир ю ша дронашца нахана кхача тӀекхачош кхоьллина сервис. Шен болх зуьйш промо-видео яьккхина цо ша Калифорнерчу Сан-Диего гӀалахь лаьттачу университетан майданна кхача дӀакхачош. Uber-о ресторано болийначу белхан тест ю гойтург. Белхан кеп сов чолхе а яц. Кхача ша оьцийла хоуьйту клиенто, юург контейнер чу а тарйой, Uber Eats олучу гексакоптерна тӀехь дӀатарйо. Аьтту ма болу клиентана гергехь еза юург стигалхула. Дроно дӀало иза. Цхьа проблема ю Uber-н сервисца. ЦӀенойх юкъаэлла лаьттачу меттигашкахула лела еза дрон. Ткъа атта дац иза тийналла а ца йохош клиентана тӀекхачийта. Сервис кхоьллинарш тешна бу, шайна кеста Американ Штаташкахь бахархошна леринчу авиацин урхалло лицензи лург хиларх. Цхьа Uber хилла ца Ӏа дронех шаьш лелочу йохк-эцарех пайда эца леринарш. Уьш юкъаеха дагахь ю Amazon компани, пошта лелош йолу UPS урхалла. И тайпа сервис Австралехь лела дикка хан ю. Масала, Alphabet Google Wing компанина ю шен кира дӀасакхоьхьу дронаш.